everyone. Hello, my beautiful people. It's the one and only Lady J. If you have not subscribed, what are you waiting for? My ogbonge people, una know say when something don tire woman, sometimes they go come dey misbehave to men, you know. Okay, see this woman now. Him with your husband, and they gather comot for Italy. They go, wetin they call am o, Sweden. Okay, they go Sweden finish now. He say the woman now, and they even run for house arrest, according to people wey come dey call in for Mummy Yore platform. But wetin come dey surprise me be say, okay, you with your husband get problem, you drive and put for outside. Or because you say the oyibo wey dey Sweden, they always dey carry women, carry black women, carry, join, they carry children, join am too. He say so the way the woman come take dey behave, say he no understand. Now he cry, come meet Mummy Yore, say abeg, say he dey inside cold, say cold dey beat am for he dey inside cold. Say because of a woman, wetin a woman dey do am. I come dey, like, I come dey feel for am because sometimes our women, make una still dey feel for all those our men now. E no good. Eh? Make una listen, grown up man dey cry like this. Ah, ah. Mi wa ruwe, wi mi wa ina. Ono gu ma se me. Imeke ake sue. Imeke ake ende, mommy. Oho ni me wa for Nigeria. E ma we ke ko ade. I go dey translate for una. To ma do, no mu me la we bo. To yan re be me. He say na from Nigeria, him with the woman play come Europe o. From Nigeria, now they start to dey date come Europe. And now the woman still carry am enter Europe. To more than almost 8 years for ke friend dey, for ke bi omo, omo Johnny me. You mu we la we bo. 10 years, 11 years old gbana. Imam mu ko buy one day. Iyo pe no ge. E ti Mose, i Mose, i wa, i ne het, i no pe, i no pe ame, i mo e. He say no be say he no fine, he say he get height, he dey okay. He wetin man get, he get am. And if he even call him name, every people know am, people know am well well. But he no go call him name. So he no know why the woman dey treat am like that. To i mu ko buy. Many ma we ke ro. Ya e mu ko buy. Ori e fe do ko buy. Inika o, bi ya bo me yuvi. So ma da ne case we Italy. Ma wa Italy dey, ma wa dey Sweden. EJ, ma wa Sweden. Okwo na ma gbe oko meje. Ijo. O fi e me kwa wuni pa ni e, o wetin me disturb yen. E ti e ma mi won o mu yen Yoruba. E mi on. After three children, ati ejo na iwe nu wa ge call e. Ah, agwale solution e na. Ugwa, emi ono omu ye ugwa, ime gi disturb yen, mommy, with your meha. Iji. And egbima, ma ni okwe fa. Yo. Ma ni okwe fa, mommy. We me igbese e kweri die da e, e ke no ya vie mo ari e school. He say where he for come, he say they no dey marry two women. He say the woman, he go cook, eh? He go lock kitchen. That's some women wicked, sha. No matter wetin your husband go do you, he say he go lock kitchen, no go give am food. He say any small thing, the woman go just dey shout for am, dey insult him like omomo. Iye tu le fi mo, iye last year, izege do, izi guy, iwe, i guy, e ka, e ti ki guy, i do bali guy ye. And he say if the woman go cook finish, she go eat, feed the children, no go give the man. He go come go drink garri, sleep. Ah, some women are wicked, sha. Ya won. Uwo balo, ene wa ye na, uwo balo, mommy. Uwo balo, ene wa ye. Ya, ima oni sunu eni, omo no dey popular wa hin. Ima wa ene kabo. Ima wa ene. Ima no dey popular. Ubele kenu wa na gbegbu wa. Oya, wa no dey popular hin. Uma meti sunu je ni we gba do mi wa no help you, we direct. Ave mo ni le ya. O we kwe ga mo no wa me gi gbeko. Ona ne ni fianya gbe la kana. O ga we ru wo balo. Uma je ti so we me no me sa to do wa e me so so time. No ga mo e mo tu keju. No ga mo na we ro ma party. Abi o ma party. Iyore dey vex for am now say, he say him dey popular, people know him well well. Iyore say, then why you no come mention your name, make people help you? You mention your name, na 'cause na wetin una take dey come join body so. Mention your name. If shame catch you, hunger na go finish you, you know. So, and na truth. Uma me ti gie gbe we so wa nu me ke na re mi jobo. Ugu ma onu sunu je ni we. Wa be dey go. Mommy, mommy, ime we iku ye, eh? O me bone. Say no know say na so women be. He no know. Because ebo esu di e mana, oko ku amo me ha, omo me ne, ebo mu ya yo wa. Eh? Ine be, ebe ni ne, ni a gwe ne witali ogune. Ime ti ni we, ifo ma ke ba de su di e mana. A wi ya meje boge, ye jogu ne ba iji. Ama ike, oko se ni egu. Ya unu ku, iwe, e ite ka je mommy, e ya litali, iwa feed se, ya unu ku iwe, mommy, yo piano ge, yo piano ge, ime mo ko ba e. He say when they dey Italy, he dey feed the woman, he dey work, dey feed the woman. He no be man wey dey cheat on his wife. If he dey follow one, he go dey follow one. He no be man wey dey cheat. Te phone ya ene, oku na call me de. Yo, ai. Ye, boku ba e, if you don't go along. Yo, ai. I je ye si ge moto no ka we ke ba je no poku. Isa lo bi jore, ni ya bo me you bi. He dey swear now say if he don ever cheat on the woman since when he take know am, make wetin dem dey serve for Iyore platform, make e kill am. Wa lao, lao, mommy. You want to go and matter na lao. Lao, come na me ike ma gbune. Ize yen, i omo gine. Oje pa yo me gbe. I digwe yen, digwe yen, digwe yen, digwe yen, digwe yen. Iro ge. To ya digwe yen. Wo wuni wuni yen ma wuni yen. Yo. This was i wo na na, i wuna mu boro. I wuna me easy we wuna. Yo. Ine be. Okay, street work ya wu, iya feel it clear. Since this street e wu ne, imi e go. O ado e wina. O wina, o wina se 640 euro. O wina. The best, i wo me ya wuna ne, i ya feel it clear ne. Since this street in almost 300 euro. Eh? Okay, na e kwa manage jolly ne, ifo e beke last year. Oh, wow. Oyun dori ege ni ye. Ali wo ni. Ime ke akesu e mommy jore, iba o, ime e. Ime e mommy jore, ime e. Wala o. Wala. He say no know where he want for start. He say the woman, he say where they dey, they see dey struggle, see dey try, make he see do black work, make he see take feed the woman. He dey struggle. He say now, they no know where he want for start because the woman dey drive am, how many small thing go drive am for outside. Now, wa help me, you wey problem ari. Wala mommy. Mommy, I talk me. He say. Hi. When I want one no rugo ni. We ma get it. He say no know say na so women be. Say na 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 in dey outside. Some women are wicked, sha. Some women are really wicked. They not good. E not good when something don tire you. No be say you come dey treat the woman, they come dey treat the man bad. E not good. When you see reason am to your own self, if na you that dey do this kind thing to, how you go feel? How you go feel? You no go still feel, you no go dey happy. E no good make we dey, make you, wetin you know say they no go do to you, make you dey do am to person. E no good, eh? See the way this man, this grown up man just dey cry. He just dey cry. Be say maybe if he say make him go carry woman, he no go see. According to Iyore, he say na very fine man. Eh? Some women are wicked, sha. Some women are really wicked. My darling people, more na contribute for this matter. Wetin some women dey do not still good. I know say men, oh, they dey their body, but this one now na wickedness. Very, very wickedness, my darling people. So now the matter, oh, wey dey ground there, na say ma come tell you now. So anything you wanna think, wanna leave una comment for the comment section. Thank you, everybody. Take care. Bye.